Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Ya Allah, Papa. Nariknya itu loh, kenceng banget. Terus gimana dong? Ya udah, bawa aja ke Mbak Ratna. Tak jahit pakai mesin. Udah pasti kuat, nggak bakalan putus lagi. Mah, Papa kan mau ke pasar. Urusan belanja ke pasar udahlah biar Mama aja. Min. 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 Min, tunggu Min. Min. Lah, lu kagak dagang, Din? Kagak, Be. Libur. Ngapa? Ya istirahat, Be. Sekalian Din ntar mau ke pasar, mau beli bahan-bahan. Stok di dapur bahan-bahan menipis. Makanya besok-besok lu sebelum bahan habis lu beli sekalian. Biar kagak libur lantaran kagak ada bahan. Pakai libur segala. Kayak pegawai aja lu. Iya Pak, Entis ngerti. Kalau sudah mengerti, langsung bergerak atuh. Pasang mata, pasang telinga. Cari yang cocok buat kamu. Tapi kalau boleh mah, yang cantik kayak Iyo. Iya Pak, Entis usahain. Assalamualaikum Bang Dedi. Oh, Bang Dedi mau ke pasar. Bang Dedi, maaf ya. Bang Dedi telepon Pur, Ojak, atau enggak Jono ya. Saya lagi. Iya Bang. Iya, saya langsung ke sana. Bang Dedi tunggu aja ya. Iya Bang. Iya. Waalaikumsalam. Telepon dari Bang Dedi, Iya Pak. mau diantar ke mana? Mau minta diantar ke pasar. Ulu ulu kebetulan atuh Tis. Kebetulan apa, i Bapak? Kebetulan atuh, kalau di pasar itu kan rame. Jangan lupa, pasang mata, pasang telinga, lihat kiri kanan. Siapa tahu ada yang cocok. Ya, Pak. Entis mau jalan dulu. Assalamualaikum. Salam. Dikasih tahu menikah terus tentang wae budak teh. Min. Min. Ya Allah. Mas baru mau kemana sih buru-buru amat? Mau ke depan. Saya bikinin cendol ya. Gratis dah. Nggak usah, kemarin kan udah. Nggak apa-apa Mas Pur. Saya ikhlas kok. Sebagai tanda. Ya udah dua. Mas Pur, gimana kalau satu aja? Sampai. Assalamualaikum. Bang Dedi. Waalaikumsalam. Ayo Tis. Gue buru-buru. Maaf Bang Dedi. Biasanya Bang Dedi pakai tas. Oh iya, lupa gua. Bentar Tis. Ya. Mas Pur, nih cendolnya. Saya doain mudah-mudahan Mas Pur sukses ngejar Pak Mimin. Makasih. Mas saya numpang depan ya. Putus Tis. Terus gimana tuh Bang? Ke pasarnya mah jadi kan? Kagak dah. Kenapa? Gua kalau kagak pakai tas kurang gimana gitu. Maaf ya, kagak jadi. Ya Bang, nggak apa-apa. Ada bro. Hah? Lu langsung ojek? Agak jemput Budi dulu. Itu bagus. Makin cepet makin bagus. Maksudnya? Iya, makin cepet lo nyampe, lo ada kesempatan bakal ngobrol sama si Ratna. Ah, kagak. Kemarin biasa-biasa aja. Gua ajak ngobrol, dia diem aja. Lu mau langsung jalan? Kagak, gua mau ke warung Sorik, mau ngopi. Gue jalan duluan ya. Ya. Sur, lu ngapain? Lagi bersihin kulkas. Ada apa toh, Be? Bikinin gua kopi ya. Nggih. Tapi tunggu ya, Be. Lagi nanggung. Aduh. Aduh. Ngapa lu, Din? Ketusuk jarum, Be. Itu tas lu ngapa? Copot talinya. Ya elah ngejahit sendiri. Ngapa kagak minta tolong bini lu sih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, Om. Nggak pamit dulu. Oh iya. Ma, Budi berangkat dulu ya. Iya, hati-hati. Ayo, Menjok. Iya. Sur, kopi gua mana? Iya, Be. Ini langsung dibikinin. Wong ini baru selesai kulkasnya loh. Hah, kelamaan. Mbak Rana kok lagi lihat apa? Lagi nungguin butut lewat. Bah, sejak kapan butut lewat sini? Setahu aku belum pernah kan? Pernah kok lewat sini. Mbak Tiur lagi nggak ada kali waktu itu. Oh, ya sudahlah kalau begitu kita cari butut aja ya. Soalnya aku juga mau beli sayuran. Ya udah deh, sebentar saya ngambil dompet dulu ya. Kopinya, Be. Iya. Makasih, Sur. Nggih. Panas banget ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mancing yuk. Bentar ngapa, Rod? Gua baru aja ngopi. Dit, lu udah ngopi belum? Lu udah Ji tadi di rumah. Gua juga udah. Buruan ngopinya. Kagak bisa. Kenapa? Panas. Mama pinter juga ya jahitnya. Enggak lah, biasa aja. Yang pinter jahit itu kalau kayak Mbak Ratna. Tapi kalau menurut Papa, Mama tetap paling pinter. Paling cantik lagi. Aduh. Kenapa, Mah? Kena jarum. Ya elah, Mah. Baru Papa puji sedikit aja, udah kagak konsen. Papa sih gangguin Mama. Budi nakal ya? Enggak kok. Emang kenapa? Itu kok mamanya kelihatan lagi marah. Enggak, Mama nggak marah sama Budi. Marah sama siapa? Budi nggak tahu. Hah. Udah nih, Pak. Kuat nih, Mah. Insya Allah kuat. Papa tes aja dulu, tarik sedikit. Ya Allah, Papa. Nariknya itu loh, kenceng banget. Terus gimana dong? Ya udah, bawa aja ke Mbak Ratna. Tak jahit pakai mesin. Udah pasti kuat, nggak bakalan putus lagi. Mah, Papa kan mau ke pasar. Urusan belanja ke pasar udahlah biar Mama aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu Romi. Kebetulan nih ketemu di sini. Emang kenapa Bu Romi? Emang ada perlu sama saya? Ini loh, Mak, saya lagi coba-coba bikin es krim, Mak. Oh, Bu, jatuh. Jadi kalau banyak yang suka, saya mau terus jualannya. Oh, seperti itu. Oh. Dan saya tunggu saran-saran dari Mak ya. Aduh, gimana ya? Saya... Makasih, Mak. Saya mau keliling untuk ngasih sampel yang lainnya deh. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam, ya.